Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Wansur mujahidin Palestin minal qaumil kafirin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku seuring geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeunafi, ata nyoe hana tapeugah kon, tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat laén nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Meunyoe kon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Cuba geutanyoe bayangkan, andai kata Nabi Muhammad hana geupeugét lé Allah, ka teuntée hana donya dan asoe donya. Geutanyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe hana geutanyoe, ka teuntée geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Dan nyang luar biasa, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe umat nyang pilihan, umat nyang geupiléh lé Allah. Jadi hana mandum ureuëng geupiléh lé Allah. Saban lagée geutanyoe lam dayah, nyoe ureuëng geupiléh lé Allah untuk trok u dayah. Hana mandum ureuëng ék duek lam dayah. Maka ureuëng-ureuëng nyang duek lam dayah nyoe ureuëng geupiléh lé Allah. Geutanyoe di rumoh na limong teuh. Ayah teuh dua ngon ma tujoh teuh, tapi sidroe geujak jok bak dayah nyang geupiléh lé Allah. Neukalon limong teuh sidroe geuyue jok keunoe u dayah Tuhan, nyang peuet teuk geuyue jok ho laén Tuhan. Maka meulaén teuk, maka geutanyoe jeuet keu umat Nabi nyoe umat nyang pilihan. Leubeh that-that. Jangankan umat nabi laén, nabi laén hawa geubeujeuet lagée tanyoe. Dalam kitab An-Nawadir, geuceurita bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam lam seupôt buta. Seupôt that-that. Teungoh neujak-jak Nabi Isa nyan neukalon ateueh bukét, na cahya putéh leubeh bak salju, bulat raya ateueh bukét. Neubeudôh Nabi Isa neuék ateueh bukét nyan. Rupanya watée neukalon lé Nabi Isa cahya nyan jiteubiet bak aneuëk batée, Teungku. Neupandang lé Nabi Isa ateueh aneuëk batée nyan. Rupanya teungoh neupandang nyan jiteubiet cahya lagak laju-laju, tari laju-laju. Allah geutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata? Na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah, hantom lôn kalon batée dubnoe lagak cahya." Maka Allah geutanyong bak Nabi Isa, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh takjub, nyang leubeh hireuen lom?" "Jeuet cit, ya Allah. Meunyoe jeuet cit, ci kalon lom ateueh batée nyan." Watée geupandang lé Nabi Isa ateueh batée nyan lom, rupanya teungoh neupandang nyan dhueb teuplah dua. Beukah dua batée nyan. Watée beukah dua batée, lam batée nyan na ureuëng sidroe. Nyang neueu lam batée na ureuëng geupeugah Tuhan. Mungken nyang keunyoe na geuboh nan ureuëng Ibnu Hajar. Ibnu aneuëk Hajar batée. Watée teuplah dua batée nyan, lam batée nyan na ureuëng geumat tungkat bak jaroe uneuen. Boh anggor bak jaroe wie. Nabi Isa geubi saleuem keu ureuëng nyan, "Assalamu alaika." Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Wa alaikassalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam batée nyan, "Ma ta'mal hunak? Peubuet neuh inan droeneuh?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah, lôn ibadat keupada Allah." Nabi Isa geutanyong, "Meunyoe droeneuh neuibadat nyan, lam aneuëk batée pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée malam seupôt lam aneuëk batée. Watée uroe cahya mata uroe teumbus lam aneuëk batée peungeuh u dalam." Rupanya cahya ilôb lam batée. Geuseuôt lé ureuëng, "Hana mungken cahya ilôb lam batée." Neukalon uroe nyan kan watée ureuëng meukat-meukat batée incin keunan, ka mandum na senter lam kantong geuh. Cok batée peuduek ateueh senter. Rupanya cahya meunembus batu. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'kul, peue ta neupajoh droeneuh inan lam batée nyan?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet boh anggor. Nyoe boh anggor nyoe uroe nyoe, eunteuk singoh laén lom. Meutuka-tuka watée, meutuka-tuka makanan." Geutanyong lé ureuëng nyan, geutanyong lé Nabi Isa, "Ma tasyrub, peue ta neujieb?" "Nyoe bak tungkat nyoe pih teubiet ié peue nyang hawa lôn." Nyoe kheueh nyang geujanji lé Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana meusaboh binatang pih nyang udeb lam donya keucuali reuzeuki ka geutanggong lé Tuhan. Tanyoe udeb lam donya nyoe awai geupeutanggong reuzeuki Tuhan. Awai geutuléh raseuki ngon geupeulahé geutanyoe. 120 uroe lam kandongan mak teuh ka lheueh geutuléh lé Allah. Langkah reuzeuki peuteumeun mawöt ka lheueh geutuléh Tuhan. Maka hana peue ragu keupada reuzeuki. Maka na ureuëng yo geutai geujok aneuëk bak dayah, geutakot aneuëk geudeuk. Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka na bak dayah, padum uroe na nyang ka deuk neuh seulama tinggai bak dayah nyang kon puasa? Deuk beu-o pajoh bu. Tapi hana ceurita ureuëng maté deuk lam dayah nyan. Na ureuëng maté deuk lam dayah? Hana, meunyoe maté biasa, meuiluwa dayah pih maté cit. Mak geutanyoe tieb uroe geupajoh bu maté geuh cit. Meunyoe meunan nyoe keuh janji Tuhan. Maka reuzeuki ka geutanggong lé Tuhan. Maka Nabi Isa geutanyong bak ureuëng nyan, "Munzu kum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam batée. Ban geudeungoe lé Nabi Isa 400 thon ibadat lam batée, Nabi Isa hana geutanyong lé bak ureuëng nyan. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na lôn Isa, na ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah? 400 thon geuibadat lam aneuëk batée. Na ureuëng nyang leubeh hebat bak nyoe?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Awak ceumpeudak." Soe na teubayang geujaweueb lé Allah, "Awak ceumpeudak"? Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin," umat Muhammad. Man awak ceumpeudak kon umat Muhammad? Ha, meunyoe meunan nyoe beutôi, hana salah surah lôn. Barangkaho jeuet neuba meunyoe nyan surah. Umat Muhammad, simalam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad, kheun Allah, daripada ibadat ureuëng nyan lam batée 400 thon. Bak watée geudeungoe meunan, krie geuklik Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Lôn beurharab, ya Allah, mudah-mudahan, ya Allah, bak saboh watée beuneupeugét lôn beujeuet keu umat Muhammad, ya Allah. Hawa dan rindu lôn beujeuet keu umat Muhammad. Meunyoe meunan dub Nabi Isa, hawa geubeujeuet lagée geutanyoe. Meunyoe meunan geutanyoe nyoe umat nyang luar biasa geupeugah lé Allah, umat nyang pilihan. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Nan deungoe droeneuh mi? Droeneuh nyang na aneuëk, neupeuseungab aneuëk droeneuh maséng-maséng. Nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Watée neubi dot ngon neubi di, han item seungab, neucok, neugiduek. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Amantu billah, amantu bir rasul. Nyan ka meuiman keu Allah, meuiman keu Rasul. Tingkat dua macam nyoe mantong tapatéh, keuseumpurnaan iman, nyan beuna bak rukon iman mandum kan? Ya, nyang nam. Tapi, tingkat patéh keu Allah, patéh keu Nabi, nyan ka geuboh nan iman. Nyan sagai pangkai udeb teuh. Hai mi eu, meunyoe nyan na pangkai sajan teuh, singoh dak teukeudi tamong nuraka na harapan teubiet. Hai, bak pintoe nuraka na tulésan saboh. Bak pintoe nuraka. Na tom peureunah tamong-tamong ka? Bak pintoe nuraka meutuléh. Soe na teupeue tulésan bak pintoe nuraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hanjeuet keukai lam nuraka, tidak akan mungkin selama-lamanya di neraka. "Man kana misqala zarrah minal iman," ureuëng nyang na beuôk théh iman. Halôh that-that iman. Dubna iman gaya, nyang keu patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka abéh urosan. Nyang awak nyan han keukal geutanyoe lam nuraka, na harapan teuh. Nyan keuleubehan lé umat Muhammad. Umat Nabi laén lheueh tamong nuraka, geugunci nuraka, ka keuh peugah kem éh dalam. Hana teubiet-teubiet lé. Tanyoe umat Muhammad dak tamong-tamong na harapan teuh nyang bék gadôh iman. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, alheuh nyan tapatéh keu Nabi. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, itulah yang dinamakan nikmat Islam. Barô geuboh nikmat laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Ya, gara-gara umu nyan neueu ka trok bak teumpat nyoe. Ci neueu lam kawan nyang hana umu kan ka hana geujak lé. Alheuh nyan barô geusangkot nikmat bermacam nikmat. Nyan. Lheueh pujoe dan syukur keu hadirat Allah. Seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat, mudah-mudahan beumulia dan beuterhormat keupada abon geutanyoe beserta keuluwarga, juga keupada seuluruh dewan-dewan guru beliau nyang ka membantu beliau, juga keupada seuluruh santriwan dan santriwatinya. Ya, droeneuh mi teuh lôn peugah santriwan santriwati na muphom. Jameun watée geukheun aneuëk miet beuet, nyan ka rhoh mandum. Boh ka tuha teutap aneuëk miet beuet kheun. Ha, ka tuha aneuëk miet beuet cit kheun. Alheuh nyan na bahasa ureuëng beuet talib talibah atau tulab tulabah. Uroe nyoe ka na bahasa baru lom, santriwan dan santriwati. Sebab uroe nyoe na dayah nyang ka na rumoh sikula i dalam. Hebat tanyoe ureuëng dayah, rumoh sikula ka ék tatarek lam dayah. Nyang bék dayah itarek lam rumoh sikula. Ya kan? Meusi tanyong lé ureuëng bak lôn, "Droeneuh Teungku na setuju rumoh sikula na lam dayah?" Lôn setuju that-that. Sineukala uroe nyoe i Samalanga ka na fakultas, mandum dayah-dayah ka na rumoh sikula i dalam. Ilôn leubeh setuju lom nan teupeue? Ka rumoh sikula lam dayah, kantô bupati lam dayah. Nyang ta-eu teuk até beungoh bupati-bupati nyang hana seumayang lam kulah tateumpom. Juga penghormatan lôn tuan keupada gurée-gurée banmandum, pimpinan-pimpinan balée beuet, pimpinan majlis taklim, pimpinan dayah nyang ka berhadir, juga penghormatan lôn tuan keupada Bapak Geuchik gampông nyoe beserta tokoh masyarakatnya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, Teungku Imum gampông beserta imam dusun dan imam rawatibnya, keupada unsur muspika meunyoe na hadir, Bapak Camat, Kapolsek, atau yang mewakilinya, juga penghormatan lôn tuan keupada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, nyang terakhir keupada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Ilôn tuan malam nyoe, nyoe phon baru lôn jak keunoe, tapi lôn tuan hana meurasa diri jamé lôn tuan trok keunoe. Ilôn kon jamé malam nyoe. Malam nyoe lôn tuan lôn woe bak ureuëng syiek. Lôn nyoe lôn woe bak ureuëng syiek. Maka lôn kalon nan lôn tuan nan tusoe mi. Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Hai cit nan nyan nan kiban dan peugah. Lôn deungoe teuk nan abon that nyoe pi Abdul Wahab, ka keu woe bak ureuëng syiek nyoe. Maka dakwah malam nyoe, nyoe hana biet-biet, sebab i rumoh droe teupeue dakwah paih-paih that. Neuduek jinan, Bu. Ka siap lé nyoe deungon dakwah? Tanyoe di Aceh nyoe tapeugah dakwah sampai inoe hat mantong dakwah, 4 buleuen dakwah di Aceh. Gohlom na teujadi pada suku nyang laén lagée tanyoe ureuëng Aceh peugah dakwah. Nyoe meusti tajak u timu keudeh tajak peugah inoe hat Maulud Nabi, peugah Maulud. Tajak keudeh u timu tajak peugah Maulud. Tapeugah inoe hat Maulud, teukeujot awak timu hana lé ureuëng peugah Maulud inoe hat. Tanyoe di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen Maulud. Nyang ba ureuëng Aceh. Nyoe meunyoe pakat-pakat ukeue nyoe habéh pemilu nyoe, soe ukeue nyoe lam puasa mantong Maulud. Hai meunyoe Maulud pribadi ka seuréng kan? Hai na ureuëng pajoh bu cot uroe teuh buleuen puasa. Nyoe kadang meunyoe pakat-pakat ukeue Maulud lam puasa, pajoh bu malam. Nyoe ka karu aju-aju ke. Ka, keupeue tapeugét khanduri Maulud? Keupeue peugét khanduri Maulud? Meusi lôn peugah lé lôn tapeugét khanduri maulud kareuna taharab syafaat Nabi, nyo. Meunyoe untuk taharab syafaat Nabi, lôn tuan rasa adak hana maulud pih jeuet. Cit deungoe beupah nyoe lé. Keu enteuk bèk peugah enteuk nyoe ka laén, aliran laén, hanjeuet maulud, kon. Nyang lôn keumeung peugah, meunyoe hanya semata-mata taharab syafaat Nabi, adak hana maulud pih jeuet. Pakon? Na cara laén. Tameuseulaweuet beu le ka meureumpok cit syafaat Nabi kan? Meureumpok. Tapi pakon peugét khanduri maulud? Tapeugét khanduri maulud nyoe untuk membuktikan cinta geutanyoe kepada, ya, untuk membuktikan cinta. Maka meunyoe ka cinta, geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga. Nyang keu bak cinta nyan, cinta membutuhkan pengorbanan. Jangan cinta-cintaan kalau tidak mau berkorban. Iji asai ka meucinta, cit ka perlu pengorbanan. Sidroe aneuk muda teungku dimeu-WA-WA ngon aneuk inong, dimeu-inbox-inbox ngon aneuk dara, ka simalam dua malam sigoe minggu, ban ka meubuleuen, 'oh ujong ikheun lé si dara nyan, "Bang, kirim paket dong." Nyan meunyoe hana takirém, iseuôt laju si inong nyan pelit banget. Lebih baik kita putus. Ka putôh, pakon han tem Sidroe aneuk miet muda nyang na di Cempedak nyoe. Lam HP na gamba Luna Maya. Tiep uroe kalon Luna Maya. Watée malam buka HP kalon, cok com. Nyoe cinta? Nyang lagée nyan nyoe cinta pungoi. Maka cinta nyan ikheun lé aneuk miet nyang awak Malaysia keunan. Awak Malaysia na teupat. Malaysia na ka teupat. Lewat Jambu Aé keunan. Ikheun lé awak Malaysia meunoe, ci deungoe lé nyoe teuntang cinta. Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan. Nyan nyang beutôi. Meunyoe ka cinta, tajak seutôt i. Cinta keu Luna Maya. Jih di Jakarta, tanyoe Cempedak. Peubloe peue nyang na seutôt jih. Jak u Jakarta. Tanyong teuk. Nyoe ka hana mupat, peugah bak jih, "Pat kah Mariana?" Oh, kan. "Pat kah Luna Maya?" Tak seutôt. Maka demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa, nyawöng, dan raga. Raga-raga pisah. Sidroe aneuk miet muda di Cempedak buet beungoh meukat eungkôt. Ikheun lé aneuk dara, "Bang, singoh Minggu, Bang." Seuôt lé aneuk muda, "Ka beutôi uroe nyoe Sabtu, Dek, soe peugah singoh Jumaat lom?" "Kon, Bang, tajak Batée Iliek lah, Bang." Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Oke, Dek." Ban beungoh icok honda irah ngon gleh. Barokon cit raga eungkôt bak punggong honda. Tapi kareuna ipakat lé adinda, ipakat lé kekasih, ikheun bak raga, "Raga, selamat berpisah." Keuneuk ba inong keulutuk siat Batée Iliek. Takot roh ikheun lom meunoe, nyang barokon kuba surée keumong, kali nyoe keuneuk peukeumong surée. Bukai lé peubuet ka keunan. Meunyoe meunan peugét maulud nyan karena cinta kepada na, maka tapeurayeuk uroe lahé na. Aci neueu lôn peugah cerita pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Watée lheueh geupeugét donya nyoe nyang aneh. Allah geupeugét donya nyoe, donya nyoe hana yum bak Allah. Lheueh geupeugét hana yum. Geupeugét lam kitab, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub timbangan sayeuep jamok, meusi tacok sayeuep jamok tatimang na sigram, meusiteungoh gram tan. Na yum bak Allah, dub nan yum donya nyoe, sunggoh Allah Taala han geubi ié meusaboh tijoh keu kafé. Andai kata donya nyoe na yum bak Allah, keu kafé han geubi ié meusaboh tijoh. Karena donya hana yum bak Allah, maka kafé-kafé seunang. Seucara kasat mata, uroe nyoe leubeh seunang kafé ngon tanyoe, nyo kan? Teuta lahé ka seunang kafé ngon tanyoe. Nyang kaya-kaya mandum kafé nyo kan? Kafé kaya. Tanyoe ureuëng Islam, doa-doa kaya na, hai teng kaya. Doa kaya, nan tuoh doa kaya? Lôn peurunoe. Keupeue doa hai teng kaya? Hék tameudoa kadang hai tem kaya tanyoe geupeugah Tuhan. Allah geupeukaya kafé-kafé, donya nyoe cit keu kafé. Ci neukalon ureuëng Islam nyang sayang teuh kadang-kadang teungku imum lom. Abéh seumayang geubaca doa, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini." Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Ban geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh ka gadôh itangen. Geukalon lam geureupôh ka maté manok. Héh, teukhém geuh, "Ya Allah, doa-doa kaya peue nyang na abéh." Rupanya han geupeukaya Tuhan, pakon han geupeukaya, na hikmah. Maka umat Nabi Muhammad, hikmah daripada jeuet keu umat Muhammad nyoe geupeugasien lé Tuhan. Maka Nabi sangkira kaya, sungguh Nabi nyang peurtama kaya, Nabi Muhammad. Nabi laén dum kaya, Nabi Muhammad hana geupeukaya Tuhan. Sebenarnya Nabi Muhammad nyan kon hana kaya, han geutueng kaya. Beda han kaya ngon han geutueng kaya. Nabi han geutueng kaya, itanyoe hék talakée kaya, han geutueng doa. Nabi Muhammad malah seuring that geumeudoa deungon doa gasien. Nan tuoh doa Nabi nyang seuring. Nyoe kan bak Nabi tok doa nyan, ureuëng hai jeuet kheun nyan doa nyan. Doa-doa Nabi tapi hai jeuet kheun lé gob. Cit deungoe doa Nabi, hai, deungoe lé doa Nabi nyang seuring baca Nabi. Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin. Nyan meunyoe tateupeue makna neujeuet kheun amin. Nabi neukheun, "Allahumma ahyini," ya Allah, neupeuudeb lôn, miskinan, beugasien, ya Allah. Nyan doa Nabi. Padahai Nabi meunyoe geulakée kaya, cit geupeukaya Tuhan. Donya-donya geujok keu Nabi Muhammad. Tapi Nabi geumeudoa, "Ya Allah, Allahumma ahyini miskinan," neupeuudeb lôn beugasien, "wa amitni miskinan," neupeumaté lôn beugasien, "wahsyurni yaumal qiyamah," neupeusapat lôn bak uroe kiamat, masakin, sajan ureuëng gasien-gasien, ya Allah. Nyan doa Nabi. Meusi Teungku Imum geubaca doa nyan, iteupeue doa, iteupeue makna lé aneuk muda, ijeuet kheun amin. Geutakat lé Teungku Imum, "Allahumma ahyina," sabab ramé teuh. "Allahumma ahyina miskinan." Ya Allah, neupeuudeb kamoe beugasien, ya Allah. Nyan bak takue bajée mat lé aneuk muda. Ikheun lé aneuk muda, macam-macam Teungku Imum. I kamoe malam-malam hana meuéh lawét nyoe mita raseuki. Meukat malam-malam, hana tôb keudè, keudè meuboh nan siang malam. Artinya hana tôb-tôb lé keudè. Moto meu-u lam blang sampoe beungoh imeu-u. Moto keumeukoh sampoe beungoh ikeumeukoh. Mita péng uroe malam. Neujak lakée, "Allahumma ahyina miskinan," neupeugasien kamoe. Neujak lét ku neuleh neugeri gunong. Ipoh deungon doa. Tapi ci neukalon ban talakée doa beukaya, ukur raya-raya ikheun amin likot. "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah, fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki kamoe fil ardi lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Ubé raya geutho lé ureuëng likot. Amin. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu." I langét neupeutreun ya Allah, ata-ata i langét laju peutreun. Amin. "Wa in kana ba'idan faqarribhu," meunyoe jaoh neuputoe ya Allah. Ideh nyang i Malaysia neukirém keunoe bék kamoe jak keudeh ya Allah. Ka tameulakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe na ata i luwa nanggroe neukirém keunoe," ban kirém keu awak Rohingya. Dan lakée rezeki, awak pabéh rezeki trok. Rupanya geupeugah sien tanyoe Nabi Muhammad geulakée beugah. Hana deungoe nyoe? Hana rab até kulom. Tiep-tiep tadakwah nyang paih poh 12 teuka bi teungoh aneuk miet mandum. Baru paih tadakwah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, donya nyoe geupeugah lé Allah hana yum donya nyoe. Nabi neukheun, "Ad-dunya jifah." Donya nyoe bangké, hana yum donya nyoe bak Nabi. Maka Nabi hana geulakée donya nyoe. Andai kata geulakée lé Allah, Allah pernah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Dak meukan kareuna gata Muhammad, sapeue han kupeugét. Kupeugét donya nyoe mandum dan asoe Muhammad kareuna gata Muhammad. Watée geudeungoe lé Nabi, meutikui Nabi, geurok ie mata Nabi tanyoe. "Ya Allah, meunyoe neupeugét donya keu lôn, ya Allah Tuhanku, donya neupeugét kareuna lôn, ya Allah. Teuma lôn tanyong bak Droeneuh, ya Allah, neupeugét lôn kareuna soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Lôn peugét donya kareuna gata, Muhammad. Lôn peugét gata kareuna lôn. Lôn peugét gata keu lôn." Nyan keuh barô héh teukhém Nabi. Aneuk Nabi Muhammad, ma meunyoe geulakée donya nyoe lé Nabi Muhammad, ma kon donya-donya geujok lé Tuhan kan? Akhé tadakwah i Palestina keuh. Soe po aneuk lé nyoe? Ho mak ai. Hana habéh-habéh aneuk miet, taramé aneuk miet dara nyoe. Sabagai Palestina, ibom lé teuta maté aneuk miet, sabé-sabé maté. Pane aneuk miet mandum lam prang, tapi na cit. Bukai lé. Hai. Sangkira Nabi Muhammad geulakée donya bak Allah, donya-donya geujok keu Nabi Muhammad. Nyan dub sayang Allah keu Nabi Muhammad. Galom na manusia nyang geusayang lé Allah, makhluk Tuhan lam donya nyang lagée geusayang keu Nabi Muhammad. Hai trok bak ayat geujak cok nyawöng lé malaikat geulakée idin. Malaikat mawöt tai geujak cok nyawöng Nabi geulakée i, na keujadian lagée? Hana. Tapi Nabi Muhammad geulakée idin. Geujak malaikat mawöt, "Assalamualaika ya Muhammad." Geuseuôt Nabi, "Waalaikumsalam. Eh, malaikat mawöt. Ada apa malaikat mawöt?" Geujaweueb lé malaikat mawöt, "Lôn jak keunoe nyang peurtama saleuem Allah keu gata Muhammad." Gét. Nyang keudua, lôn jak lôn jak cok nyawöng gata Muhammad. Lôn lakée idin bak gata, lôn jak cok nyawöng gata. Meunyoe na idin Muhammad, meunyoe hana idin, lôn lakée idin lôn lé Allah. Na malaikat geujak bak tanyoe geujak lakée idin teuh geucok nyawöng. Pakon malaikat mawöt geujak cok nyawöng tanyoe hana geulakée idin? Ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ah, meunyoe hana tapeurayeuk pajak, maté lôn teuk. Na ureuëng pernah ideungoe ka bak-bak keu nyan kan, na gob peugah peuék-peuék, plak ideungoe, plak jaweueb, maté kèe teuk. Ci jaweueb sigoe. Pakon malaikat mawöt geujak bak tanyoe, geucok nyawöng tanyoe hana geulakée idin? Nan tukon? Hana. Pakon hana geulakée idin? Karena adak geulakée hana soe bi. Keupeue geujak lakée teuma? Soe nyang ka bi idin? Meusti geujak cok nyawöng tanyoe neubi idin? Hana ilham ureuëng. Meusi geujak lakée idin lé malaikat maut tarek nyawöng ureuëng, sampai kiamat hana ureuëng meuninggai. Mandum hana soe bi. Contoh, beudôh malaikat maut ban beungoh, ban beungoh ju malaikat maut bak rumoh sikula SD geujak. Meureumpok ngon guru SD. "Assalamualaikum, Bu SD." Ban kalon lé Bu SD, "Ah, alah ya Allah, Tuhanku, soe nyoe?" "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat malaikat maut?" "Lôn jak keunoe Bu SD, lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin." Geuseuôt lé Bu SD, "Bèk ilée lah malaikat maut. Man trok até neujak cok lôn. Kok hék lôn peurunoe aneuk-aneuk miet nyoe, cukôp batat-batat aneuk miet lawét nyoe, nyoe malaikat maut, ka geujak curhat bak malaikat maut. Nyoe aneuk miet nyoe watée lôn peugah satu tambah satu minggu iseuôt. Ka hék peugah haba ngon malaikat maut, geutanyong lé malaikat maut, "Meunyoe hana idin bak droeneuh Bu SD, ho lôn jak?" Meusi geutanyong. Geujaweueb lé Bu SD, "Bak SMP lah neujak." Beudôh malaikat maut jak bak ibu SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut. Lôn jak keunoe yue lakée idin, lôn keumeung cok nyawöng droeneuh Bu SMP, na idin?" Kiban geujaweueb lé Bu SMP, "Bèk macam-macam malaikat maut. Nyoe kamoe teungoh peurunoe biologi, fisika, nyoe uroe nyoe teungoh peurunoe-peurunoe nyan keu aneuk miet. Uroe nyoe keu awaknyan SMP, sekolah menengah pertama. Nyoe awaknyoe teungoh keuneuk pulang tongkat estafet bak awaknyan. Tongkat estafet lôn jok keu awaknyan, tongkat awé lôn cok keudroe lôn. Man kiban cara Bu SD, bèk lôn cok nyawöng droeneuh, bèk. Ma ho lôn jak lôn?" "Bak SD, SMP bunoe." "Ah, neujak bak SMA lah." Yue jak bak SMA. Watée geujak bak SMA, yue jak bak awak kuliah. Di awak kuliah ipeugah, "Eh, kamoe reuncana barô keuneuk cok S1, S2. Bèk bak kamoe lah neujak malaikat maut." "Ma ho lôn jak?" kheun malaikat maut. "Ya, neujak bak balée beuet lah." Bak balée beuet yue jak. Geujak malaikat maut bak balée beuet, teungku nyan na balée geudua boh barô. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ilôn ka meuwét-wét meusaboh nyan," kheun malaikat maut. "Nyoe lôn jak bak droeneuh, lôn lakée idin keumeutarék nyawöng droeneuh. Na idin?" Geuseuôt lé teungku balée nyan, "Ih, kamoe barô dua boh balée, na reuncana neujak cok nyawöng lôn? Sayang neueu aneuk miet nyoe, 50 barô aneuk miet. Ya, bèk keunoe lah neujak." "Ma ho lôn jak?" "Ih, keudeh bak dayah rayeuk jih neujak." Ai tunyok bak dayah lom. Jak bak dayah, hi bak dayah nyan pih geupeugah, "Hi kamoe barô peuphon mahli malam baroe." Geuseuôt teungku dayah nyan, "Keudeh bak dayah jih neujak." Teungku nyan ka sakét-sakét geuh. Jak bak teungku nyang sakét nyan. Trok malaikat maut, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ilôn Teungku ka meuwét-wét ka sikha uroe," kheun malaikat maut. "Mulai phon SD habéh balée-balée jih ka lôn kujak. Itunyok bak droeneuh, reuncana lôn jak cok nyawöng droeneuh. Meunurot informasi, droeneuh sakét ipeugah." Geubeudôh ju teungku nyan, "Ka puléh ku. Ka puléh lôn, malaikat maut." Nyan deuh. Uroe nyan sakét, pane lé lôn jép kulét usen ka puléh lôn. Ma meunyoe lagée nyan geupeuturot jak malaikat maut, ék na ureuëng meuninggai lam donya? Hana. Maka bak geutanyoe hana geulakée idin. Tapi bak Nabi Muhammad geulakée idin. Nyan dub hebat Nabi Muhammad. Ka saboh ci neukalon keuleubehan Nabi tanyoe. Nyoe meunyoe tapeugah habéh-habéh ngku. Allah Taala geupeugah donya nyoe hina. Nabi Muhammad geupeugah donya nyoe bangké. Maka ureuëng nyang lét donya hina that-that dalam pandangan Allah. Ma nyang peureulée taturi uroe nyoe nyang teuh donya. Nya, beutaturi lé nyang teuh donya. Tanyoe cit ka udeb lam donya. Man donya nyoe, nyoe donya mandum, cit donya. Tapi beutateupeue, na donya nyoe ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya nyoe untuk teumpat beucocok tanam u neugri akhi. Maka peue nyang tapeubuet lam donya nyoe nyang jeuet keu wasail akhirat, nyang jeuet keu saboh jalan tacok manfaat akhirat, nyan hana desya teuh tapeubuet. Maka nyan peubuet ju. Contoh, ci neukalon manfaat u akhirat. Sidroe ureuëng geujak u blang na manfaat u akhirat? Hai, ureuëng jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Pakon manfaat? Tatanyong bak sidroe ureuëng, "Hai mi, keupeue neujak u blang?" "Ngat na padé, Teungku." "Keupeue padé?" "Ngat na breueh." "Keupeue breueh?" ngak na bu. Keupeue bu? Lôn pajoh bu ngak teuga ék lôn seumbahyang. Meunyoe meunan jak u blang nyan manfaat u akhirat. Berarti blang nyan troe ngon blang padang ma. Ka beutôi, soe peugah blang gleuem man. Meunyoe meunan jak u blang nyan manfaat u akhirat. Meunyoe meunan donya nyang teuh donya, donya nyoe nyang makna donya, ata nyang hanjeuet tacok manfaat teuh lheueh maté. Lheueh maté geutanyoe hana manfaat ata nyan, nyan donya. Nan tuoh nyang hana manfaat teuh lheueh maté? Nah, contoh, meu'en bola. Ureuëng meu'en bola na manfaat teuh lheueh maté? Hana. Maka nyan meu'en bola donya. Maka ipeugét teuh tandeng bola piala donya. Hana ipeugét piala akhirat. Hana manfaat u akhirat. Meu'en bola hana manfaat u akhirat. Na ureuëng meunoe geukheun, aneh, ci deungoe mi, nyoe lucu kan? Bak lagu lom. Bak lagu ipeugah, nyang ikheun bak lagu ipeugah, keupeue moto, keupeue harta, peurumoh nyang tari akan tinggai. Nyang gura ureuëng pidato pih lagée nyan. Bak khutubah Jumat geupeugah, "Syedara-syedara, rumoh nyang raya akan tinggai. Péng nyang miliaran meujuta-juta watée maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai. Moto sedan tinggai. Mandum hana harta, hana guna nyan mandum. Harta dunia nyan hana guna sama sekali. Keupeue péng hana guna?" Nyang gura watée geutreun gobnyan dari khutubah, bék tajok seudeukah. Meusi bék tajok seudeukah nyan maté ma gah geujak lé. Hai beukée pih lagée nyan kan. Pane tajak jak lom. Ka nyang aneh ureuëng peugah keupeue péng. Nyang gura watée hana tajok péng keu gobnyan, geupreh, peujak ni jok-jok péng. Salah ureuëng peugah lagée nyan. Ureuëng peugah cara peugah salah. Lôn tanyong bak droeneuh, hai. Meusi rumoh raya tée maté jeuet taba u akhirat? Han. Tanoh blang jeuet taba u akhirat? Moto jeuet taba u akhirat? Kon han jeuet taba, meunyoe hana tatuoh cara ba. Meunyoe taneuk peugah ba u akhirat, mi donya han jeuet taba lam donya. Neupeugah rumoh beuraya di Cempedak. Neubeudôh droeneuh neujak wéh keudeh u Banda. Nyoe rumoh raya nyoe jeuet ba keudeh u Banda? Hai na udeb han jeuet taba. Payah tasiwa jén afrit tayue beuet. Geupeugah lé ureuëng rumoh raya watée maté tinggai. Beutôi? Hai, rumoh raya watée maté tinggai nyoe. Meusi rumoh ubeuet. Tapeugah rumoh ubé pos jaga, watée maté na culok lam kubu. Saban gah puci peugah rumoh raya mantong. Peurumoh nyang tari watée maté tinggai, seubab peurumoh tari hai tem lôk lam jrat, nya kan? Nya kan? Bék tameukawen peurumoh tari, tamita peurumoh nyang bokir, mata buta, capiak lom. Watée maté tanyoe item lôk lam kubu. Han cit saban gah, puci peugah peurumoh tari tinggai. Salah ureuëng peugah. Mandum jeuet taba u akhirat, man cara ba beutatuoh. Tabloe lampôh sawét inoe 10 hektar, jeuet taba u Banda Aceh, tanyoe taneuk duek Banda Aceh, jeuet kiban cara ba, tapeubloe. Tapeubloe lampôh sawét inoe, tacok péng inoe, tabloe laén di Banda A. Rumoh raya di Cempedak, kiban cara taba u Banda Aceh, tapeubloe, tacok péng inoe, tabloe rumoh di Banda Aceh. Moto na lhée boh kiban cara taba u Banda Aceh, bék taba sidroe ateueh tée tajak, tayue ba bak gob dua boh, taba keudroe teuh saboh, insya Allah ban lhée boh trok u Banda A. Meunyoe meunan u akhirat jeuet taba kiban cara ba, peugét laju rumoh beuraya. Beuraya peugét rumoh, Abu Paya Pasi ubé raya rumoh. Abu Paya Pasi, tapi lam rumoh Abu na meuseujid di dalam. Rumoh Abu Paya Pasi na meuseujid di dalam. Rumoh tanyoe ubé raya teumpat seumayang hana di dalam. Entée taneuk lakée seumayang hina lungkiak kulkas nyan judong kudang. Tée tasujud ulée lam kulkas pakon leupie ulée. Lam rumoh Abu Paya Pasi meja meususon panyang sabe-sabe na makanan. Kurusi lagée ureuëng bak undangan ureuëng meukawen. Pakon jamé sabe-sabe pajoh bu rumoh gobnyan. Ha, lagée nyan rumoh. Peue salah tapeugah rumoh raya? Mita peurumoh beutari peurumoh. Peurumoh Nabi Siti Khadijah cukôp lagak ureuëng. Mita peurumoh beutari, tapi nyang salihah. Keupeue nyan leubeh gura hana tari tapi salihin. agam lom. Dak meusalihah inong nyoe salihin. Lé inong meuagam. Meunyoe meunan hana salah kaya, kaya silakan. Nabi Ibrahim kaya. Nabi Yusuf na jeuet keu raja. Nabi Daud jeuet keu raja. Nabi Sulaiman luar biasa harta dari pertama mata uroe teubiet sampai mata uroe lôb. Ikheun bak lagu. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya hana laén dalam donya. Watée neujak meu'en keundraan gobnyan angén siat troh dibawa. Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi iba lé angén. Itanyoe taduek ateueh kursi tulak ngon itangén. Sombong tanyoe leubeh bak Nabi Sulaiman. Maka hana salah kaya, beukaya ju tanyoe. Tanyoe ureuëng Islam beuseuring jaroe di ateueh, bék seuring jaroe di miyueb. Meunyoe di miyueb gadôh lakée seudeukah, jaroe di ateueh ureuëng jok seudeukah. Geutanyoe ureuëng Islam beujeuet keu ureuëng jok, bék jeuet keu ureuëng preh. Uroe nyoe lôn tanyong bak droeneuh, ureuëng Islam soe ramé ureuëng jok ngon ureuëng preh? Ramé ureuëng preh. Itanyoe sabe-sabe neueu tajak bak binéh jalan ureuëng lakée seudeukah, bantu pak, fakir miskin pak, bantu anak yatim pak, bantu dayah pak, bantu nyoe meuseujid pak, meuseujid lakée bantu. Rata ureuëng dong peuduek drom bak teungoh jalan. Pak mat phok lom. Keuna phok-phok ata lam krueng, nyang ngon phok nyan geulakée seudeukah. Keupeue ngon phok talakée seudeukah? Keumpukat aju tateun, roh kurnia meudua boh tapeubloe aju. Tadoh bubuet sot dong bak jalan. Ipok lé moto, drom-drom, meusapat ngon ureuëng lakée seudeukah keudeh. Nyang keujeuet geutanyoe ureuëng Islam bék lé teuh kiban cit beuna heuh. Beuleu heuh daripada teuh. Nyoe kan gadoh teuh, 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 sabe teuh, teuh. Taduek sampéng nyan cukéh nyan, teuh kok bak. Teuh kok bak. Mulai jameun teuh kok, teuh kok, mangat takheun kuseukok sigoe ka eu ma keuh. Bék teuh lé, peucit beuna heuh, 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 beuseuring heuh daripada teuh, teuh, teuh. Meunyoe teuh jaroe di miyueb, meunyoe heuh jaroe dia. Seuring-seuring lah heuh. Na deungoe lé. Meunyoe meunan donya nyoe kon hanjeuet, kon hanjeuet lét donya. Hai, tanyoe udeb lam donya, na neueu lam laôt. Lam laôt na tom neueu lam laôt. Nyang beutôi ci jaweueb sigoe. Kapai lam laôt, kapai ie. Kapai ie lam laôt. Nyang beutôi, peue kapai lam ie, peue ie lam kapai? Kapai lam ie. Meunyoe kapai lam ie, silakan. Meu'en laju. Ipot angén, nikmati. Gelombang kecil, nikmati. Gelombang besar, hadapi. Meu'en laju, ipoh lé bakat. Nyan tameu'en laju lam laôt. Silakan. Nyang bék ie lam kapai. Meunyoe kapai lam ie hana peue, meunyoe ie lam kapai, kapai karam, kapai binasa, ureuëng maté, han tateumeung kalon darat. Nyo kan? Meunyoe meunan tanyoe lam donya, meu'en laju lam donya nyoe, asai donya bék ilôb lam até, meunyoe até lam donya cit hana peue. Nyang gora donya lam até. Na muphom donya lam até? Aci neukalon neueu donya lam até. Sidroe ureuëng inong geuseumayang. Allahu Akbar. Prum itôh ujeuen. Watée itôh ujeuen nyan, hum lam dada geuh. "Alah ya Allah, Teungku ija lam uroe." Padahai ija ka lam ujeuen tadi. Geukheun ija lam uroe. Teungoh taseumayang, ija ka ilôb lam até neukalon. Ureuëng agam seumayang, "Allahu Akbar." Bum, su honda. Watée su honda, meuraba jaroe bak gantong. Na kucok, na kunci. Nyan kalon honda ka lam até. Ureuëng lam até geusabe donya, donya, donya. Tanyoe teungoh beuet pajan kubloe honda, pajan kubloe honda. Nyang teungoh tabeuet pajan kumeukawen, rupanya awai donya lam até. Nyan nyang bék. Maka udeb lam donya nyoe, Nan deungoe mi? Ayak, halo? Nyak, laén inong, halo? Bèk karu nyak, deungoe keunoe peurunoe ma keu siat. Neukheun lé ureuëng saleh-saleh. Geukheun lé ulama-ulama arif billah. Peue ta geukheun, "La tamallaka syai'an wa la yumallikuka syai'un." Jangan kamu memiliki sesuatu dan jangan kamu dimiliki oleh sesuatu. Ho ka awak beuet. Ci deungoe sigoe teuk ureuëng beuet nyang beuet. "La tamallaka syai'an wa la yumallikuka syai'un." Gata bèk tamilék sesuatu dan sesuatu nyan bèk imilék gata. Artinya tanyoe bèk tamilék. Meunyoe ka tamilék, jih imilék tanyoe. Contoh, meusi tanyong lé gob, nyan seupo leumo, taseuôt, "Leumo nyan ata lôn. Leumo ata lôn." Nyan keuh ka tamilék. Ya kan? Leumo nyan ata lôn. Sangkira jeuet tatanyong bak leumo, tatanyong bak leumo, "Nyan soe neuh droeneuh?" Tatanyong bak leumo, "Nyan soe keu ikah?" Iseuôt leumo, "Geuh nyan pih ata lôn." Leumo nyan imilék tanyoe. Ban ka imilék geutanyoe lé leumo, iboh atô tanyoe lé, dubna jai ureuëng iboh atô lé leumo. Neupatéh pat? Teubak empat na pasar hewan nak nyoe lôn eu. Ilôn pih ka salah lewat, nyoe paih bak pasar hewan. Geutelepon lé Abon, lôn peugah, "Nyoe bak pasar hewan, Abon." Oh, neubalek lom. Nyoe ilôn, lôn. Peue aneuk peue mai. Geutanyoe imilék lé leumo, keunoe eu hai. Meunyoe ka imilék lé leumo, iboh atô lé leumo, kôb jai ureuëng iboh atô lé leumo. Watée beungoh ikheun lé leumo, walaupun hana i-WA leumo. Ikheun leumo, "Hai, ka poh 8, peue neuéh lom, neujak peuteubiet lôn ilée." Beudôh poh 8 beungoh geujak peuteubiet leumo, nyoe kan? Nyan ka i-WA lé leumo. Poh 11 uroe ikheun lé leumo, "Ka seu-uem nyoe, hana neubi ié lôn." Geubeudôh poh 11, poh 12 geujak bi ié lé leumo. Ikheun lé leumo teuka seupôt, "Hana neujak koh naleueng lôn." Beudôh gobnyan ban beuseupôt, seupôt geubeudôh, lheueh geuseumayang asa geujak koh naleueng. Mugreb mantong lam blang teungoh geumita naleueng leumo. Seubab pakon? Ka i-WA leumo, meunyoe hana peunoh guni bèk neuwoe. Ikheun lom lé leumo, "Nyan hana neupeudeb broh lôn." Geubeudôh geujak peudeb broh leumo. Teungoh mugreb, teungoh hibang, gobnyan lam weue lé, i-eu lé leumo teuh gobnyan. Untông hana ikheun lé leumo, "Peue neuéh inoe simalam?" Maka gobnyan ka imilék lé leumo, pakon gobnyan ka geumilék lé nyan nyang gasien. Tanyoe nyang kaya, ureuëng kaya imilék lé hareuta. Tatanyong seupo moto nyan, "Moto lôn," iseuôt lé moto, "Gobnyan pih ata lôn." Maka na ureuëng geuwoe poh 4 malam geuwoe, geu-eu moto meulabô, geu-eu Honda meulabô, daripada geuéh geutem jak rhah Honda, nyo kan? Poh 4 malam geujak rhah moto keudroe, geupeudeb ié, geurhah moto, geusampôh moto. Siteungoh 5, karab poh 5 barô lheueh, geucok geupeulimbot moto ngon gét. Moto cukôp gét geupeulimbot, droe geuh hana geuteumeung limbot. Ikab ijamok teungeut meugroe-groe suboh-suboh hana jaga. Nyan ka iboh atô lé mo, nyan ka tamilék. Jadi udeb lam donya bèk tamilék. Kiban cit? Nyang beutôi kiban? Dalam donya nyoe bèk tamilék sesuatu, kiban cit nyang beutôi? Tapakèk. Meunyoe meunan pakèk aju. Lôn tanyong bak droeneuh, nyoe dayah nyoe soe po? Pane ata Abon? Kon. Hana tatusoe po dayah nyoe. Teuma geupeugöt lé Abon, Abon pimpinan. Teukeudi abéh umu Abon, iduek gob. Nyo kan? Hai talakée beupanyang umu. Abéh umu Abon, na geujak cok lé Abon, "Nyoe lôn ka abéh umu," geukheun lé keuluwarga, beudôh cok minyeuk, teuet mandum dayah nyoe. Na? Hana. Meuninggai gobnyan iduek gob, icok lé gob. Alèh nyan meuninggai gob nyan icok lé gob lom. Nyan neukalon, meunyoe meunan tamilék, bèk tamilék, peucit tapakèk, ipakèk-pakèk aju. Nyang keujeuet kan, bak buku tabloe moto, tabloe Honda, iteubiet buku hak milék. Beutôi kan? Buku hak milék tuléh kan? Kon Honda hak milék. Maka na ureuëng lheueh geubloe Honda malam nyoe ibi buku hak milék, geucok buku geukeubah lam mari. Rupanya eunteuk suboh ka icue Honda. Ban geukalon Honda ka gadôh. Geukheun, "Allah ya Allah, Honda ka gadôh." Itanyong lé polisi, "Buku hak milék ada, Bu?" "Ada itu." "Ah, berarti nyan sagai milék." "Eh, Honda milék gob." Buku hak milék, Honda hak pakék. Tapakék lé tanyoe, teungoh tapakék igoe, di tanyoe ka icok i pancuri, pakék i pancuri. I pancuri nyan pih teumeung cu lé pancuri laén lom ipakék lom. Nyang keujeuet pakék-pakék, nyoe lakée meuáh bahasa hai mi. Idroeneuh keu na lakoe nyang na lakoe. Nyan lakoe droeneuh keu hak milék nyan, hak pakék. Meuninggai droeneuh pakék gob. Droeneuh ureueng inong, nyoe lakée meuáh, droeneuh ureueng inong kamoe nyoe keu peurumoh nyan hak pakék cit. Kan hak milék nunggu, maté kamoe ipakék gob. Peurumoh teuh ipakék lé gob. Maté lom ipakék lé gob. Watée maté ka ipakék gob. Nyang abéh sakét teungku kan watée maté ipakék lé gob. Teungoh udeb iteumeung pakék lé gob. Maka lam donya nyoe hak pakék, pakék laju ilée siat, dang-dang ipakék lé gob. Maka donya nyoe nyan makna donya. Maka donya hina. Watée donya hina nyang aneh, dalam donya geupeugah lé Allah na teumpat mulia, na buleuen mulia, na malam mulia, na uroe mulia, na buku mulia, na kata-kata mulia, na makhluk nyang mulia. Nyan nyang aneh, donya hina tapi leungkap na di dalam. Neueu teuk lôn atô saboh-saboh. Donya nyoe hina na teumpat mulia, peue teumpat mulia. Teumpat nyang paleng mulia dalam donya nyoe adalah Ka'bah. Maka Ka'bah nyan bak iduek Ka'bah geuboh nan tanoh muli. Ka'bah nyoe Ka'bah Baitullah, bék salah, nyang na di Meukah. Enteuk bék ka dawa lom, kheun ureueng inong, Ka'bah nyan teungku adak cempedak pih na Ka'bah. Ka'bah teuh, Ka'bah inong Bangsen. Jih Kak Habibah. Ka, teumpat nyang paleng mulia peurtama Ka'bah nyoe. Ka'bah nyoe jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang na deuh kalon malaikat. Saboh, Ka'bah teumpat mulia. Aci deungoe mi lôn hana treb-treb nyoe lôn awai ju nyoe. Geutae nyoe lôn ba moto keudroe lôn woe beuklam dari Sigli suboh trok. Trok keudeh kamoe pi mulod bunoe meusambong lom, lheueh nyan lôn beudôh lôn beurangkat lom tanyoe lôn ba moto lôn keudroe nyoe woe nyoe ba moto lôn hai ikut that rumoh ka nyoe. Nyang keujak hana treb-treb malam nyoe, po 2 inoe dah piôh ju. Po 12 maksud lôn. Ka. Selain daripada Ka'bah teumpat mulia, nyang keudua masjid. Al-Masjidu Baitullah, masjid juga rumoh Allah, nyoe masjid mulia. Ahli nyan teuh lom, nyoe singkat-singkat. Nyang keulhèe nyang mulia lam donya nyoe óh lheueh Ka'bah masjid, rumoh nyang na ureueng beuet Quran lam rumoh nyan, atau rumoh nyang na ureueng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Ma rumoh nyan na mantong di Aceh? Pat takue. Langka. Rumoh ureueng na beuet Quran. Teuma nyang na uroe nyoe puta cit, nyang keu dayah, nyang keu balée beuet. Ci neukalon uroe nyoe. Uroe jih kon rumoh nyan rata ureueng beuet Quran. Maka Aceh nyan jameun jibeudôh cahya hu meujeureulah u langét. Uroe nyoe pane lom, Yasin neukalon. Uroe jih kon rata-rata meuseujid Yasin. Ilôn rata kali lôn jak, nyang na lôn kalon rutin Yasin nyang keu meuseujid Panton saboh. Ya, nyan pih geupeugah lé Abon tanyoe amanah Abu sang jameun Abu Panton, beuna Yasin sabe lheueh mugreb, lheueh suboh Yasin, ya kan? Bék ka lôn keunoe nyak seulala aku. Ka peuleueh lampu. Soe yue mak kah, ha? Enteuk ka poto ku tiga. Ka jok keu mak keuh.